Nau Shawng Community School a 2022-2023 shaning jawng lung ladaw hta hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni hku nna, jawng shawk shawn hkrang hpe hkap la hpang nga sai hte, shawk shawn hkrang hpe March 15 ya shani nhpang hkrat ai sha, shawk shawn ra na re lam Nau Shawng Community School kaw na chye lu ai. Hpaw sharin na hkyen nga ai hkaja ginhpan ni gaw Pre-Diploma Program, English hte Social Studies, Diploma Program kaw gaw Development Studies, Educational Studies, Political Studies hte Business Studies ni rai nna, Advanced Diploma Program kaw Educational Studies, Postgraduate Diploma Program hta Development Studies ni hpe sharin hkaja lu na re hte, hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni hku nna hkyen shachyin da ra ai lam ni hpe, Nau Shawng Community School jawng up Sara Num Kaba Nhkum Seng Hkawn kawn ya na zawn tsun ai. Pre-Diploma Program hte Diploma Program hpe gaw jawng sa jawng wa ladat hte hpaw sharin na matu hkyen shajang nga ai re hte, Advanced Diploma Program hte Postgraduate Diploma Program hpe gaw online hku nna sharin sa wa na matu hkyen lajang da ai rai tim, Myen mungdan a masa lam, Covid ana sanli masa lam hta hkan nna, sharin sa wa na ladat ni hpe mung galai shai wa mai ai lam matut tsun da ai re. Ya aten lai wa sai 2021 ning July shata kaw na, jawng lung hpang nga sai jawng ma ni gaw, 2022 July shata hta jawng yu ai lamang ni mung nga na re lam chye lu ai. Mungkan madang dep ai hpaji hpe sharin hkaja mayu ai ramma ni yawng, Nau Shawng Community School de sa du sharin hkaja mai ai hte, mung masa mayak amyu myu a majaw, jawng lung nna hpaji n lu hkaja ai ramma ni hku nna, tinang nga ai shara hta hkaja mayu ai myit hpe n shayawm ai sha, n-gun dat galaw sa wa na matu, jawng up Sara Num hpaji jaw da ai re.